hottá goríbolla Arus uggúa kafela toiyar goijjé. Manúic hottá goríbolla uggúa kafela toiyar goijjé. Ei une guruf bañdí baade manúicoré loizai loizai dhoilla bodhoilla kilokal hotábattára gali gulói zen zen mone hoó enen gorí gorér. Tamam báiyain ziníc inoré follow goró. Arusor zin gunda fuain muháyem kemfot ya baáre mikká zikká zikká dái dái luwai luwai roiyé ya muháyem kemfot gundami gorér, mostani gorér, in lic gorí felo tamam báiyain di. Hotá no buzó, noóile itará córburaiyóttu zati basi no faribá, mujahid no. Mujahidor namor uore cúdu propaganda edde zena zulum gorédde, cúdu propaganda edde zena zulum gorédde. Toh, añí eçé list tuli dir, guruf ibár dir. Nam diyé de Arasa buli hoiyóre guruf baindé tará. Hotá no buzó. Te Arusor zon main main manúic asé, unoré tarár clip dile hoó de, fuain manúic in sina moto no zari, muháyemor kiya 100 fut mufut goré de, inle óibo de holla wa. Kintu une banaiyé de unoré. Tóile ehón mumikká zin kotole garot óibo, manúic kidnap óibo, manúic kotole garot goríbo, Arusu endilla fuain already ya guruf guruf section bák gorí félaiye. Cúdu kidnap gorí, Arkanor zominot tarár hañsé zindigi no zaibo, walla gorí hoiddé. Jihad tar nam asé, mujahid nam asé, cúdu goríbo de kidnap guruf, kotol guruf. Hotá manúicoré kotol gorón, manúicoré kidnap gorón. Ei Arusu hoiyóre zon asé. Hotá buijjó? Tóile list tuli dir, onora tamam báiyainde nombor inor tahkik goró. Ar manúic zin muháyem kemfor bútore kotole garot gorér Arusur manúic, inoré list gorí felo. Beci dorhar yián. Aziya beca beci humki dumki diyé, beca beci gali gulus goijjé, telifon gorí gorí, zen zen mone hoó. Hone? Arusur terrorist fuain une, ói ze Mufti Atik sábore kotol gorí dille, Mufti Atik sábore cóhid gorí dille, ódode guruf in. E Arusu hoiyóre zon asé. Etolla Arusu buli hoiyóre zin manúic asé, in tohón añára onorar ducmon no asíl, kintu unoré eibabe gorí tuille de. Arusu ziba training field buli hoór, eçe cíka de. Manúic kibabe kún goríbo, manúicoré kibabe galali goríbo, manúicoré kibabe kidnap goríbo, ziníc in cíkar de. Aziya uggúa guruf bañdí, zen zen mone hoó, zendilla zendilla galottú aiyé. Toi sóijjo goijjí, kiyónki sóijjo goijjí de hotár uore, alhamdulillah, añára toi imanor uore kamele mukammel, incáallah. Ar añára namaz, dua, zikir, azkar, telawot, ín loi añárattú táa foré. Tóile ehón jahel fuaindor sohbot ziyán, yíanor moidde aró jahel óigiloi, tóile somaz nosto óibo. Ehotálla añára to jahel óibar torika ziyán asé yíanoré no apnai. To jahelor torika apnaiye de Arusu goré de une. Arusu hoó de une jahelor torika apnaiye. Zedún manúic kidnap ór, zedún manúic rape zen ór, zedún manúic aziya e muháyem kemfot óite, intu zero point two, tarfore dire intu ekkán zero point two, tablet óite, in am fam gorí félaiye agagura. E háraf manúic un. Eçe na Arusu hoó de ibar moidde uggúa hókkani rabbani, uggúa bála buzurgo alem nai, uggúa cékul hadis nai, uggúa buzurgo hono dóronor nekkar forhézgar imandar muttaki manúic nai. Aziya guruf bañdí ze háre gali gulus, onora biyagune assoijjo ói zaibói, engori ken di fare itará. Inor uore ortát gali guluzor uore training, zenar uore training, kidnapor uore training, manúic kidnap kibabe goribo, zena kibabe goribo, kotol kibabe goribo, propaganda kibabe goribo, ei zinis inor uore tarár kirdar. Hotá buijjó? Tái clip no dir, kiyónki clip in prai tarár kissú manúic zonor hañsé diyí, to diyí de zunore, uno to manúic ódode nofsor biyaram asé. Tóile biyaram zehetu asé, hóde inte dusina no zara, to hódun hóde añára soputar moputar fuain fon lawa, inte mastor Ayub sáfor mana, gail sul no don, ente hódin hóra. Hotá no buzó? To zok, osubida nai. To itarar ham zehetu egin, to duniyait táiyore jahannam hamar dara onora ki goijjum bazi ol. Manúic duniyai inot siri zibon honikka no basiyo, no basibo. Manúic beggún moroncíl, beggúnottu mori zago foribo. Tóile duniyai iyanor moidde hoyekkán, mane, dinor zindegi, hoyek dinor zindegi. Iyanor moidde itara azab hamaile, jahannam hamaile, añára onora goribar kissú nai. Añára onora ontoto hókor fokke tarare hoi faijjum, "Ó bái, ene no goijjó, zena zulum no goijjó, kotole garot no goijjó, kún harabi no goijjó." Añára hotá hoi faijjum de na. Manon no manon, tarar uore. Eçe Arasar hono manúic zon eçe nai. Ui tarattú thaimor uore zara galali gora fori tara loi za. Un beggún Arusu ya. Un beggún Arusu. Kibabe social mediat propaganda gorer só une. Hotá no buzó, in beggún furan registered asé de, site ibar. Eçe kissú Christian mix ói itarar fore. To mac cóce kissú tiañ fa. Zedún manúic Arusu gore, bái bondú zara asé, beggún mac cóce kiyó 5000, kiyó 3000, kiyó 2000. In loiyore fura zindigi besi felai diya. Tará sailé ekkán rikcá solai faittó, tará tará ekkán ham no goríbo, te zena zulum gorí laf ki? Tará sailé ekkán sóri gorí faittó, ba tará sailé ekkán rikcá solai faittó, otóba CNG solai faittó, otóba tomtom solai faittó, otóba dheili ham gorí faittó, otóba meçi haçi faittó. Te fuain olóc ói giyé, beggún adá fora fuain. Te adá fora fuain ki gorér, iya mukhayyam kemfot kidnap gorér, manúicoré zena zulum gorér, ar hára hára hoikká hoikká ki asé, ki nái sai baade duniyar dhoilla bodhoilla kotole garot, ei eriyat hozon, oi eriyat hoyekzon, oi eriyat hoyekzon, eriya bák gorí gorí baade bisaror name, tarfore diyóre ki nam zani, oi tuáñr, bibinno saidottu hattú hone thiañ far, hattú hone ki far, iín sai sai baade tarfore maincóttu zeibábe gorí ere duha de heda di di thiañ foicá hama fore, iín gorí diya, adá fora une. Ar tolla Allah pak unore hedayot gorouk, un hon añárar ducmon asíl no, kintu tarar kirdare tara ducmon ói giyé de, uwa ki hedayotottún dure. Ulama ólor sohbotottú alem ólore beca beci galali gore. Hono Hokkani Robbani alemor sohbot ar sohbot ibar nai. Hono buzurgo coksiyot nai. Hono doronor uggwá muhaddis nai, uggwá mufti nai, kissú nai. Hodún jahel manúic. Ei unor sohbot faiyore fuain beggún jahelor moto mukhayyam kemfor bútore aziya zena zulum, kotole am, kotolor bazar. Hotá buijjó niya? Kotole am gorer, zena zulum gorer, bodmaci gorer, háraf ham gorer. Allah pak unore hedayot gorouk. Añára unore hedayotor dua gorí faijjum, to tobe hedayotor malik Allah, hedayotor malik Allah. To tolla nombor 2, onora nombor in tahakik gorí so, ar aró usu hoiyóre zin manúic asé, inor fottekor zindigire so, ar manúic inor lesti gorí, onora millotore zanai do. Aró hoddunor halot endilla bura diya. Hotá no beggún aró usur fuain. Kintu nam diye de ARSA number 1 tiger group buli hoi. Kintu beggún aró usur fuain. Admin asé duno. Hoddún gunda honda fuain mukhayyam kemfottún. Eibabe pucida babe aziya zedin social mediar moidde maincé buzer, ARSA ye galali gorer de, ARSA ye en gorer de, ARSAr fuainde maincóre beijjoti gorer de, ARSAr group bandi bandi, tiger group bandi bandi, en gori gori, bissu group bandi bandi, in añára ek somoi bujjilam. Jinis in bout long time, lamba deri ói baade jinis in dóra hadde, in biyagun gore de, aró usur terrorist fuainde. Aró usur zun adá fora fuain asé, háraf fuain. Ei fuain ine ham in gore de jinis iyan dóra har. Etolla onora jinis inor aró tahakik goro. Aziya ARSAr uore engori durnam edde bodnam gori, aziya engori biyagune birodita goijje de jinis in iya buza zar. Etolla Allah pake aró usu gore de zun adá fora asé, unore Allah hedayot gorouk. Beggún adá fora. Uggwá ful fora moloi nai, ere uggwá ful fora mastor nai. Ei manúic un, ei jehalot, ei jehalotot fori táikke de manúic un, kengori millotor hédmot goribo? Aró usu hodún sob somoi fissá da. Hono ettehad, hono ettefak, honodin no manibo, iyan honodin óito uddú no dibo itara, ze hono koucole. Kiya? Beggún adá fora, ere zette Hokkani Robbani alemor hissa laibo, iya bala bala mastoror hissa laibo, tóile un zagat tiyai no faribo, adá fora un kengori táibo ar ere? Ei iyanor harone aró usu hoddi bazi az foijjonto gumrahiyotor foriyore ei habudubu haddiya. Hotá buijjó? Te aziya group iba bandi, group in deri óite bainna folla. Zen zen mone ho, mora ma óite, baf óite, soiddo gucthi óite, nizor guragara zer fuain óite, fuain óite, beggunore galali gore dek sokka. Hone? Ei aró usu jahel fuain un. Nam diye de aró usu, nam diye de mujahid, gorer de kotol, gorer de galagali, gorer de group bandi propaganda. Hotá buijjó? Etolla Allah pak ei somosto jahel ólore Allah hedayot gorouk. Tará onora hedayot dua gori faijjum, tobe hedayotor malik Allah. Hotá buijjó? Ei in óilde mastor Ayub sáb tarar ar biyai ar mu mastor Ayub sáb tarar kirdar. Hotá no buzón, section bák bák gori diye, ehón ki goribo? Tiya mumikka gaza kotole garot zena zulum in funiba diya ya. Mumikka gaza in funiba de mukhayyam kempot. Ei aró usur hoggwá fuain zin asé, ine iyot 10 zon, iyot 10 zon, iyot 20 zon, engori gori baade mukhayyam kempot iyan itar eriya, iyan itar eriya, iyan itar eriya. Eriya inor moidde fuainde tarfore diyere zare zendilla mon hendilla marer, harer, zena zulum. TikTokor moto hobor. Uggwá baiye hoiye. ARU somporke beci hotá onora baze somoi hoó. Así date fil no nai malinor. Kiya? Hodún goru onora deikkó, zarattu goru sóol accíl. Leça óite óite ar zaga no táke. Somaz ó no há, bec ó no za. Alo suwa no za, bec kara firibe. Ibe e zatte ói giyé ono. Etiyar zobanor moidde ocúd dóro hom asíl, te ehón na focu fakir ocúd bari. Hábaile taza. Te hoçi mikká ma hoçi gai, otóba hoçi bolot. Ibe funtuni iro giyé ni, ibe maincé de iro to santa bar dile mikká mui. Te ki gore, somazor moidde kissú gorib gurba manúic sai, otóba endilla halot buzi, iba bari di fela. Zara gussa ussa hái no fare. Te bari há de iba, beso no file, Alot no farile, hamot no farile, hodin fore mori zaiboi, tar saite halal jinis. ARU hoódde ibar halot endilla bura. ARU hoódde ibar halot endilla bura. Te ehón date fil mal ín loiyóre zodi onora aijjó social media t guró dóile, ínor date nai, date fil. Honodin millotor hono faida gorí no fare, tará honodin no faribo. Challenge hotá. Endilla date fil mani mal ínor fisé zodi tuáñra aijjó somoi to dóile, onorar akol brain solo fizar bútore no nai. Hé, tarfore ekkán faida asé ki? Muntu barbar millotor muntu aiyóre kissú goríbo hon fan tan fan enten dua hamoka asé de. Jinis inor moidde ekkán oñsa or. Labiyan or. Te in óilde date fil mal. Date fil mal háile fet fule. Hái no fare. Date fil ói giyé de, iba date or bútore uwa hoitte, iba date fil ói giyé. Te ARU date fil tonzim zin. Endilla aró others organization zin, in beggín date fil. Date asé de uggwá organization iba zominot ziba ham gorer. Ar asé. Baki zin o lari suñrar party hoór, ino date fil. Endilla date fil mal inor fisé gurile somoi nosto óibo, akol nosto óibo, hédayot de dókar cíkar óiba, zatilla tonozuriyot de borbadi óibo. Tóile ziba date ola mal asé, ibar fisé somoi do. Date ola organization ziba asé, Arkanor bútore, zominor bútore mehénot gorer dar asé, ibar fisé somoi do. Date fil mal zun asé, date fil organization zun asé, unor fisé na unor fokke hotá hoiba, na unor fisé somoi diba. Tobe hé, maze maze somoye somoye ekkini zatire sinai diba. Kiya? Maze maze aiyóre nuwa nuwa beci buc loiyóre dóka dite saibo. Hono uggwá izara maiyafua sansile zindigit biya óibo, honikka biya goribo, izara no na. Rohingyar zin date fil organization, ar asé uggwá bade. Uno dode izara maiyafua sansile ham no óibo. Izara tonzim sansile udda ham no óibo honodin. Kiya? Un date fil. Un Arkanolla, millotolla kiccú gori no fare de hono organization. Kissú na. Tarfore añárar bái bondú, añárar millot, engori dhekka mariyóre hotá honnán ki usit óibo? Na, un to añárar bái. Ére bútottu na tikka buzi sinti zodi duwa gó firi aiyó, dur baba. Ar ekka hotá nai. Te yián to mul hotá óiye de hono izara moiyuma hodir, izara moiyumare onora maiyafua hísafe solai no fariba, morotfua hísafe solai no fariba marketot. Iba izara iba ar uggwá zat. Rohingyar zin organization, in e dórono, u dórono, maze hale sodor bodor, maze hale sodor bodor, iba millotolla hono hazot no óibo illa, ar asé uggwá hazot aiccé. Ye hotá buzi faijjó? Suza hotá. Tarfore date fil mal loiyóre maze maze guri so, zatire ekka sinai tinai donnan bála. Un añárar bái ain. Ken goittám, gal hóraf de, tará dhekka mukti mari hoi diri. Sóibo, añáre muhábbot gore ne biyagun, alhamdulillah. No sói hore zaibo ar.